Ntawm no ces yog honeycomb, es kuv yuav muab cov khoom hais tias kuv siv pes tsawg yam los ua honeycomb, es los saib seb nej puas kawm tau na. Hnub no no ces kuv kuj los bake honeycomb. Honeycomb no ces yog cov khaub noom lawv hu tias muaj ho laus na, ces yog honeycomb cov ntsuab ntsuab xwb mas. Es nej mus phom li tej ntawd nej pom lawv ua noj los cov ntawd cov honeycomb. Honeycomb no mas nws zoo noj thaum sov so thiab thaum li ib hnub tej ntawd, hnub thib ob no mas nws yeej tseem ok thiab, tab sis honeycomb no ces yog lub caij sov sov thiab vauv vauv no los honeycomb nws tsis nkaus npaj na, ok. Rau qhov yog nws yog yam khoom ci lawm. Tab sis yog hais tias koj noj tsis tag no ces koj muab cia tuab yeem, koj muab khaws zoo cia tuab yeem xwb, es thaum twg koj yuav noj no ces koj mam muab los microwave xwb ces nws rov qab noj tau qab qab xoj xoj li qub. Tab sis qhov tsis tshua zoo heev no mas yog tias thaum nej muab mus tso ntawm ib lub counter display es nej tsis muab tsis los vov no ces nws cua tuaj nplawm nplawm ces tej zaum cov honeycomb ntawd cov outside ntug no ces nws yuav qhuav me ntsis, yog li ntawd xwb na, ok. Other than that, honeycomb is one of the dessert lossis snack peb cov neeg, peb cov Asia nyiam noj tshaj plaws, Meskas los Meskas yeej nyiam lawm thiab, ok. Qhov recipe no no ces peb yuav siv li yim lub cov qe no na, ok. Cov qe no koj siv medium los tau, koj siv large los tau, tab sis txhob siv extra large na, ok. Cov sugar no ces kuv twb measure tau na, cov no cov sugar, sugar no ces ob khob na, ok. Ob khob cov no yog cov sugar, kuv twb measure tag, pre-measure tag ua ntej lawm. Ntawm no no mas nws yog 400 grams xwb no, ces kuv nyiam siv cov bundle li no xwb. Thaum koj muab ci tau los noj ces nws thiaj li tsis tawv tawv na, ok. Ib pliag kuv siv ib bundle qhov no, ces kuv yuav siv cov tablespoon no ces kuv yuav los hais ob diav cov tablespoon cov hmoov txua na, ok. Cov baking powder no ces kuv yuav nij ob diav cov tablespoon cov baking powder na. Nej ib co siv cov niag, lawv tias cov niag baking powder nyob lub hnab xim pheej pheej na, cov ntawd no mas kuv tsis tshua recommend na. Cov ntawd no ces ib nej ua tau noj kiag, ob nej ua tau puas kiag xwb, ces vim rau qhov cov ntawd yog single active baking xwb, active no mas nws sawv ib zaug xwb, ces nws ua bubble ib zaug xwb, ces tom qab yog tias koj tsis muab ci lawm no ces thaum nws ua bubble tag koj tsis ci lawm no ces koj cov honeycomb nws yuav deflate, nws yuav rov qab zuav dua. So koj siv cov double baking mas thiaj li zoo no, ok. 400 milliliter, ces nws sau kiag ntawm no hais tias 400 no, ok. 400 milliliter nyob ntawm no kiag no, ok. Yog tias koj tseem ua tshaj los tshaj me me ice xwb, tab sis txhob ua tshaj tshaj, ok. Tag ces kuv yuav siv li ntawm 1 tablespoon cov niag pandan extract no. Cov pandan no no mas kuv nyiam ua tus dragonfly no no mas tus ntxhiab nws tsw qab dua, ok. Tag ces koj yuav siv cov seed color, cov honeycomb yog seed color xwb. Yog hais tias koj muaj cov powder ntsuab ntsuab li no los koj measure los tau, koj muab hais li ntawm 1 teaspoon los tau, ho tsis ntawd ces koj siv kiag daim no xwb, daim no twb perfect lawm, ok. Cov oil es koj yuav tsum muab los xyaw rau koj cov batter no thiab na. Cov oil no ces kuv yuav siv 2 tablespoon thiab, ib pliag kuv yuav measure 2 tablespoon thiab, ok. Ces cov rice flour ces 2 tablespoon thiab, ok. So kuv, yog hais tias nej tsis muaj lub KitchenAid pem tsev no ces nej ua by hand no ces tej ua cov qe nws yuav mob tes dua na. Tab sis ib pliag kuv yuav siv lub KitchenAid los mus pab zom cov sugar, cov qe thiab cov coconut ua ntej tag kuv mam muab cov flour. So kuv xav tias tej tsis mob mob. Yog hais tias koj tsis muaj KitchenAid thiab koj tsis muaj tus pas no los pab koj whisk no ces koj yuav tsum tau muab koj txhais tes los mus zuaj los mus do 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 rau hauv ib lub tais yom, ces kom cov qe thiab cov sugar everything ncaj kom tag. Feem ntau yog koj tsis muaj tus pas los pab koj zuaj no ces koj yuav tsum tau muab cov sugar thiab cov coconut milk li no na koj muab los mus sib tov ke es koj muab los siv lub lauj kaub los mus pre-melt es kom cov sugar no yaj los nrog cov coconut na. Ho yog tias koj muaj lub KitchenAid lawm li ib yam li kuv lawm no ces kuv yuav siv lub KitchenAid los mus zom rau cov qe no na, ok, thiab cov coconut milk li no es kom kuv cov qe nws zom tau los zoo zoo na. Ces kuv ua pem tab laj ces feem ntau kuv ua li ntawd xwb na, ok. Yog tias nej tsis muaj cov tool los pab nej ua pem vaj pem tsev no ces nej laib ua qhov li Hmoob hais qhov manual way, ces kawg laib muab sugar thiab coconut milk los ua kom nws yaj tag ces nej mam li los ua tau cov hmoov los mus xyaw hauv mas thiaj li tau. Yog nej tsis muaj li ntawd ces nej ua nyuaj na, ok. So let me, cia kuv tsoo cov qe no na, ok. Ntsej noj teb kim kim heev li lawm yom, ces kuv yeej tsis tshua ua cov honeycomb no na, ok. For party tej ntawd no ces qe yeej kim kim heev lawm ces ntsej no ces yus ua zoo zoo noj los ua si tej ntawd xwb. Feem ntau lub sij hawm no mas kuv los ua qhov video no mas kuv muaj ib tug sister nws yuav xyaum ua no na yom, ces kuv los demonstrate me ntsis qhia tias nyias txawj txawj nyias no, tab sis kuv qhov demonstration no ces tus kuv ua no mas kuv ua txawv zog peb cov Hmoob yom, rau qhov peb cov Hmoob no mas lawv muab tes los nyoj ua xwb ces mob mob tes na, ok. Tab sis kuv no mas kuv ho tsis siv tes los nyoj na, kuv yuav siv lub machine los ua xwb na, ok. Lub no kuv lub KitchenAid na, ok, pem tsev no. Tag ces kuv yuav muab sugar no, ob khob sugar nyob no, ok. Kuv yuav cia lub machine los mus nyoj na, ok, rau qhov kuv nyoj ib pliag tag kuv mam li muab cov coconut muab rau hauv. Ntsev no ces kuv tsis qab lawm, koj tso ob pinch ntsev xwb na, ob pinch no nkaus xwb, ok. Ces kuv muab xyaw rau no thiab. Kuv tseem zaum cov qe na, muab qe tej sugar los zaum es kom cov qe no kom melt kom tag na, ok. Yog nej tsis muaj lub machine li kuv lub ua no ua ces nej muab tus whisk no na, thiab cov sugar thiab cov qe los mus ua ua li no na. Tag ces kom cov sugar ntawd nws kom li yaj kom tag na, li no kuv mam muab show nej saib hais tias sugar zoo li cas os. Thaum koj los mus check na es nws tsis muaj ua ib lub ib lub ntawd na, txhais tau tias cov sugar nws twb yaj tag xyaw mus txog cov qe thiab cov coconut no na. Tov kuv cov liquid na yom, 2 tablespoon of oil. Koj siv coconut oil los tau, koj siv virgin oil los tau mas, ok. Kuv siv cov no, kuv yog vegetable oil los xyov tias yog cov, hu cas no, oil koj ua zaub mov no xwb mas, ok. Ib diav, 1 tablespoon, kuv yuav niaj 2 tablespoon no. Tseem hais tias koj muab tes ua xwb los xij, measurement yuav tsum ntau ib yam nkaus na, ok. Ces cov no yog 1 tablespoon thiab, ok. Tab tom txaus nkaus kiag xwb. Ces kuv siv ib npav num hnab no na, ok. Thaum nej siv lub machine ua li no lawm no ces nej maj mam hli rau qhov no na, ok. Nej muab no mas tsis me ntsis los pab nej me ntsis thiab rau qhov txhob ua tsam ib me pliag splash over. Muaj ib zaug thaum peb ua mov rau kuv niam thiab kuv txiv lawv lub retirement party na es kuv mus ua pem kuv tus nyab lub tsev na yom, ces tsis khoom li no yom, ces ho tsis hais tias kom lwm tus pab yus ua thiab ho xav tias tsam lawv tsis khoom thiab ces ho tsis hais lawv ces twb yog hnub kiag ntawd ces kuv mam li sawv los ntxov ntxov los ci tau ob taig tray mus pab kuv niam lawv ua noj ua haus rau hnub ntawd na yom, ces it's actually last for a very good time too, so which is very nice. Maj mam tso li no kom nws maj mam kauv xwb na, ok. Ces kuv yuav need li 2 tablespoon cov rice flour thiab os. Lub sij hawm no no ces koj laib ntxhiv tsab diav, tsab spatula, ib yam li ntawm kuv no na, es koj muab los do ntawm lub tais kom nws txhob khub ntawm lub ntug na, es kom nws mix tau los very well. Ok, ces yog no ces kuv yuav tso cov baking powder rau hauv no na, ok. Cov baking powder no no ces kuv yuav siv li ntawm 2 tablespoon yom, rov qab siv tsab diav no hais dua xwb. Cov no yog baking powder no, ok. Yog nej tsis muaj cov no ces nej siv cov ib hnab ib hnab los tau, tab sis ua ntej nej yuav siv, ua ntej nej yuav ci no mas nej mam siv cov baking powder ib hnab xim pheej pheej na. Otherwise nej siv cov, nej mam measure nej no xwb twb cov double active, ok. You don't want to over whisk koj cov batter no thiab, rau qhov tsam nws create too much bubble lawm thiab na, ok. Tab sis koj tsum tau muab zom es kom nws cov flour kom nws mix zoo thiab. Ces ib muaj pliag no ces peb yuav yuav lub tais xav cib na, es nws yuav muab los lim na, es kom nws crumb los kom nws tawm mus thiab na, ok. Cov no yog koj txawj ua tau mas nws very hollow, very soft, very nice and very easy to eat, and you could taste the coconut. Qhov qab qab na, yog koj ua tsis haum tsis yog ces tsw tsw qe ces tsis yog na, thiab nws flat ces tsis yog na. Thaum nws flat ces nws tsw tsw qe os, tab sis yog koj ua yog yog no ces nws tsis tsw na, ok. Cia kom nws zom li 1 nas this ntxiv. Kuv yuav tso kuv lub oven on na, lub oven no ces kuv yuav tso li ntawm 325 xwb. Koj txhob tso ceev ceev heev. Kuv lub tsev, kuv lub oven no yog lub nkev yom, nkev, hnub no lub fej fab, kuv siv lub fej fab na, ok. Ces 325 xwb na, txhob tso kub kub. Kuv lub KitchenAid no no ces thaum kuv muab los mus zom no ces qhov speed no ces kuv siv between 1 and 3 speed. Qhov time es kuv muab cov flour hliv tag, kuv siv sij hawm ntev npaum cas zom kom cov flour kom zom zoo no ces kuv siv the most yog 2 nas this xwb na, kuv pheej tua on and off. Ces kuv muab mix li 2 nas this the most using the machine, no more than that. Lub no yog lub cuaj pem cuaj ces kuv muab hliv los ces ntshe nws yeej siab siab txog saum no thiab os, it's actually pretty high up too, okay. Tab sis ua ntej kuv yuav muab ci ntawd no ces kuv yuav siv the butter spray, kuv yuav los spray na, okay. Kuv yuav spray kuv lub tais no tag ces kuv yuav muab mus cia hauv oven es kom kub kub na, tag ces kuv mam li hliv cov no los tso na, okay. Koj siv cov spray cas los tau, tsuas yog cov cooking spray los tau. Lub no yog kuv siv cov avocado, rau qhov kuv tsis muaj cov cooking spray pem tsev no yom, ces kuv tus me nyuam siv cov avocado spray ces healthy, okay. Ces kuv yuav muab share, kuv yuav muab tso rau lub tais no, kuv mam muab ci na, mam muab ci ces kuv muab tso lub tais no ces kuv muab tso oven for li 2 nas this na, es kom kub kub na. Tag ces kuv mam muab cov no hliv, cov butter hliv rau lub tais ces kuv mam muab ci xwb, okay. Ho yog nej tsis muaj cov spray los nej siv cov spray no txawm haib luaj li. Lub sij hawm no no ces kuv pheej tseem tos kom kuv lub oven kom nws kub txaus na, kom nws kub kub li ntawm 325 no ces kuv yuav muab kuv lub tais kuv yuav muab los ci na. Kuv yuav muab mus cia hauv lub oven li 2 nas this kom nws kub kub lawm na, ces kuv mam muab thau los. Ces kuv mam li muab lub filter los lim, muab cov niag kua khaub noom batter hliv mus rau lub tais thaum kub kub li no mas kuv muab mus ci no ces nws thiaj li tsis kub kub hauv qab thiab thaum koj muab tev los nws siav, koj muab tev los lawm no ces nws thiaj tev yooj yim na. Thaum koj muab lub tais honeycomb los mus ci no ces koj muab ci theem kom siab, es txhob ci theem qis qis na, tsam ho kub hnyiab na. Kuv qhov timer yog 60 nas this, ces kuv kuj muab thau los mus saib seb nws puas tau siav yom. Ces kuv muab ib tug pas ntxig mus rau hauv lub honeycomb cake no, yog tias nws tawm los qhuav qhuav nws tsis muaj qhov nplaum nplaum lawm no ces txhais tau hais tias lub cake siav lawm na. Thaum nws siav li no lawm no ces nej cia li muab thau tawm hauv lub oven los cia ntawm counter los tau. Ho yog hais tias nej tsis sawj no ces nej muab hluav taws tua cia nws nyob ntawm lub oven li ob peb nas this es nej mam muab thau completely los na. Kuv twb muab kuv lub oven tua, ces kuv mam li muab nws cia nws nyob hauv lub oven li 5 nas this ntxiv. Tag ntawd no ces kuv mam li muab nws thau los cia ntawm lub counter. Nws yeej ready thau thiab os, tab sis cia kuv muab try no. Kuv twb thau tau li 30 nas this thiab os, ces let's try to remove it. So yog koj muab ib daim ya, koj muab los remove li no no ces koj lub tais thiaj tsis mag kos kos na, ok. Kuv muab ci ntawm tsev no ces kuv muab ci li ntawm 325 degree, ces nws yeej ci ze li 60 nas this thiab na, ok. Xim ntsuab ntsuab heev, very hollow, tab sis xim ntsuab ntsuab heev na, ok. Tseem kub tsawv thiab os. Zoo li no, ok. Thaum kub kub li no, nws kuj tsis kub kub thiab nws sov sov. Koj pom tias cov qhov zoo li no. Ua tsaug na, ok, zoo nkauj kawg li os.